Yoo, assalamu alaikum, assalamu alaikum, baadiŋ Gambiyankoolu, ka ali kontoŋ, ali too kendoolu niŋ ali kontoŋ kendoo la, niŋ ali baadiŋmaa Alhaji Adama, AIR Radio Spain bankoo kaŋ, sali saatoo kono bii, n na studio to jaŋ, aniŋ n na Facebook channel to, n na timeline, komeŋ n dalita a la ɲaameŋ ka bo Teneŋo la fo Jumoo, ɲiŋ waatoo la ka naa ka kibaaroolu futandi ali la, meŋ bota n na bankoo kaŋ, n na newspaper korodaalu ɲinnu ye meŋ fintindi. Yoo, baadiŋolu, komeŋ ŋa foloo kibaari kuŋolu la meŋ fintita kibaari bundaalu to, Standard la kibaari kuŋ foloo meŋ fintita, i ko Tijan meŋ a ye dress ɲiŋ meŋ be ko football dress wo le mu, wo dressolu a ye kabinetoo supply wo le ka meŋ ni track suit o ɲiŋ. Meŋ si a tinna doroŋ fo a si naa ke moolu ye hamoo ti, ɲaaboo ti puru si ɲiŋ balabaɲoto feeyaŋ be ko footballoo, moolu si naa ka sisoo faa a la. Yoo, aniŋ fanaŋ i ko Afrika aniŋ Afrikanoolu, wolu fanaŋ fintita. Aniŋ fanaŋ moolu ye i la suuloo yitandi, nikuyaa yitandi moolu la, meŋ be ko i ka a fo i fallen colleagues, komeŋ i dookuuɲoolu. A loŋ, i mu journalistolu le ti, journalistolu, so moolu naata naa ke i la tribute ke wolu fanaŋ yaa. Yoo, human right activist doo aniŋ political commentator, meŋ be ko Matt Jobarteh, wo fanaŋ ye safeeroo ke kuwo la ko, meŋ naata kisikisiroo la KMC i la kuwo ɲiŋ meŋ be dendiŋ ɲiŋ scandaloo meŋ keta i la dinkiraa to, meŋ keta i la CEO la karoo la, ko ɲiŋ i naata naa waaɲaaroo ke feŋ ne la meŋ be ko ill intention, komeŋ i ye pare kuu la meŋ a maŋ beteyaa, wo a maŋ timma, ɲiŋ ye waaɲaaroo ke wo le la ko meŋ sotota minister meŋ marata KMC la, i ka a fo meŋ minister ɲiŋ Drammeh, a la ministry meŋ i ka a fo ye Lands aniŋ Religious Affairs. Ɲiŋ mu ill intentional ti, komeŋ Matt Jobarteh ye meŋ yitandi wo le ɲiŋ ti doroŋ a wuli kuu le kaŋ. Komeŋ a ye ɲiŋ meŋ ke teŋ. Commissionoo meŋ ye a wulindi puru ka KMC la kuwo kisikisi. Bari kuwolu naata naa laa ɲaameŋ, a taata itolu ye ɲaajawal. Hani bii, ko letters, komeŋ letterolu, ko it is not the end for the Scorpion. Ɲiŋ mu feŋ ne ti letteroo moo le ye a safee a ko ɲiŋ maŋ ke Scorpion na kuwolu labaŋo ti de, meŋ dante. Yoo, hani bii ɲiŋ kuwo meŋ be keriŋ Fooɲiŋ, Casamance, Gambia niŋ Senegal la wo karadoo la teema, meŋ be ko ECOMIG Forces, meŋ be siiriŋ Gambia bankoo kaŋ, i ko ECOMIG mission o be wo le la, bari n naata a je ko dunta kuu le kono meŋ is out of their mandate. So, wo kamma la niŋ MFDC rebelolu meŋ be siiriŋ wo wuloo kono, wo maafaŋo la, Bwiyaamo wo maafaŋo la, frontière ti jee to, i niŋ ɲiŋ soojaarolu dunta ɲoo la ɲiŋ Teneŋ tambi la ko bii lookuŋ, ko fo a keta masiiboo ti, moo meŋ faata jee, moo maŋ a nankamoo loŋ, bari hani bii ɲiŋ kuwo, hani bii accurate number buka fo. Doolu be a fo la ɲiŋ, doolu be a fo la ɲiŋ. Bari rumors o be ke kaŋ ko, hani Fooɲinkoolu, komeŋ alkaaloo meŋ ye a muta aniŋ CID officer ɲiŋ ko wolu, they are not alive. Moolu be meŋ fo kaŋ. Yoo, ECOMIG la soojaarolu ko moo fula. So, saayiŋ teŋ, i ye meŋ samba nuŋ. Bari bii teŋ ŋa a moyi ko i ye i la dead body moo fula dii. So, m maŋ a loŋ which is which. Fo ate wo moo fula kiliŋolu lem baŋ. Bari meŋ taata, wolu fanaŋ mu fulawolu le ti. So, meŋ releaseta, wolu fanaŋ mu fulawolu le ti. Aniŋ fanaŋ, i be meŋ claim kaŋ koteke, i be meŋ kaniŋ kaŋ ɲinnu bulu, wo le moo worowula kote, meŋ be MFDC bulu. Bari wolu fanaŋ, i ko puru ka ɲiŋ moo worowuloo bula, saratoolu le be jee meŋ landi, wo saratoolu, meŋ a ɲanta ka timma. Bari i maŋ a fo de, ɲiŋ kewo meŋ be ɲiŋ MFDC ɲaatonkayaa la meŋ mu Salif Sadio ti, a ye meŋ dante. I ko massive a welcome for Scorpion today. Wo lem bii be yilariŋ ko Scorpion, a loŋ ko supporter fansolu, airport o bii a be faa la le tep fo janniŋ i be a fo la i la next port of call, komeŋ i be daŋ na daameŋ to, komeŋ niŋ i naata jiibee bendundiroo ɲiŋ na. Hani bii ka continue, ECOMIG soojaarolu ko hani bii ko moolu meŋ fo ate la karoo la, a be lafi a kaŋ, i ye meŋ dante. Yoo, APRC la factionoo meŋ be kartantaŋo la, i ka a fo i ye APRC factions, komeŋ n si a fo ɲiŋ kara fuloo bee la doroŋ, Fabakary Tombong Jatta, aniŋ ɲiŋ doolu mennu be Yaya Jammeh la karoo la, ko i ye meŋ fo MFDC la gun battle ɲiŋ to, i diyaamuta Ala la ɲiŋ kara fuloo bee. Hani bii, ko musoo, a bota Bakau le, meŋ kuraŋo la maasi, a faata. Yoo, ko Cameroon end Gambia's heroic run in AFCON. Komeŋ m bota meŋ fo la doroŋ, n na hero meŋ be ko AFCON players wolu teŋ ko Cameroon wolu naata i la kuwo dandi, meŋ keta Gambia la ɲiŋ football club o ɲiŋ to AFCON tournament o ɲiŋ to. So, ɲiŋ ne mu kibaaroolu ti meŋ finta bii to, so, wo ke doo be jaŋ, hani bii kiliŋ tuta jee, fo fula faŋ. I ko GFA, wo le mu Gambia Armed Forces, i le meŋ fo ko soojaaroolu la salary deduction o will be addressed by PMO. Komeŋ meŋ be ɲiŋ diyaamoo la, wo le mu PMO ti, meŋ be dookuwo la Ministry of, Secretary General la office o ɲiŋ to, PMO. So, ka continue hani bii, Sheriffo Sonko applies to run for UDP in Lower Badibu. Sheriffo Sonko ko ate fanaŋ be loo la kerawanoo maafaŋo la Lower Badibu. A bota saata wo meŋ to constituency ɲiŋ to. Sheriffo Sonko, m bee de ŋa a loŋ, moo le mu, of recently UDP la kuwolu kono, a buka misi jee to, kuwo kuruŋ ne mu, a be jee. And even a maŋ ke programoolu faŋo ti meŋ i warata faŋo a ka maabee. Waati waati a be concentrating UDP la kuwo kaŋ, a be keloo ke kaŋ UDP ye, ka a je ko ka UDP la kuwo futandi dulaa to daameŋ, Gambia bee si a loŋ, a la kata kuwo to wo maŋ ke moo ye nokuŋ kuu ti. Dindiŋo ɲiŋ, a be a kata kaŋ baake le, duŋ a jiki ko niŋ a tara a winta ɲiŋ dulaa to, Lower Badibunkoolu i be a nafaa soto la, because moo le mu, activist le mu a ti. He fight for the right. So, wo kamma la, niŋ i be moo samba la député buŋo to, i ɲanta moo le samba la jee meŋ a be ali la ɲantoo kele la ali ye. So, niŋ ali maŋ moo samba meŋ a be doolu la interest o fight la, a naata faŋo la interest o, wo maarii is not valid. No vale la pena, comme Spanish olu ka meŋ fo, ali moo samba jee meŋ first, a be meŋ ye a ke jee, a be wo le la kuwo taamandi la foloo, a si naa a bula a faŋo la kuwo kono. So, moo hadamadiŋo maŋ timma ɲaa-wo-ɲaa, bari m be kata kuwolu la ka a yitandi ɲaameŋ, niŋ i be moolu la kuwo to, moolu ka a loŋ ne, niŋ i be i faŋo la kuwo to, moolu ka a loŋ ne. So, ɲiŋ ne mu kibaaroolu ti mennu bota Standard. Ŋa taa Point Newspaper, Point Newspaper, wolu fanaŋ ye meŋ bondi bii to. Point Newspaper, komeŋ i ko opposition leaders olu, i kankulaaroo ke feŋ na, wo le mu ECOMIG, MFDC, i la deadly, komeŋ ɲiŋ kuwo meŋ sotota teŋ, ɲiŋ meŋ keloo le mu, bari komeŋ a keloo maŋ wara baake, ka a fo meŋ na deadly schemers in Fooɲi, komeŋ meŋ keta Fooɲi tundoo ɲiŋ to. Yoo, BMCHH achieve 50% reduction of maternal death. Let me expand it. Ŋa a je ko, i ko officials at Bundung Maternal and Children Health Hospital, formerly called Jammeh Foundation, meŋ i ka a kumandi nuŋ Jammeh Foundation wo la ko, i ye meŋ yitandi wo le ɲiŋ ti ko, i ye record meŋ fintindi saayiŋ teŋ, komeŋ safeeri faŋo to, niŋ i naata nankamoo la ko 100 kono siidulaa 50, i ye talaaroo ke wo la ko, dindiŋ saayaa meŋ ka soto jee to, i ka a fo meŋ na maternal, wo wuluu waatoo la, wo n si a fo doroŋ deenaanoolu la karoo la, seruŋ saŋo kono, i ka a fo meŋ na 2020 meŋ tambita teŋ. Yoo, niŋ n bota wo to, APRC la député o, a ye kumandiroo ke ko puru ka naa kambeŋo, semburo ye jiibeeroo ke kambeŋolu la meŋ be dendiŋ ɲiŋ Senegal turupoolu la meŋ be Fooɲi tundoo ɲiŋ kaŋ, wo le mu jumaa ti, Amul Ɲaas. Yoo, hani bii, i ko GID, niŋ i ye wo moyi doroŋ, wo le mu Gambia la Immigration Department ti, mennu be maraliŋ bankoo moolu la taa niŋ naa kuwolu la, kayiti kuwolu la, aniŋ duŋ-ɲaalu la bankoo kaŋ, aniŋ finti-ɲaalu la bankoo kaŋ, i la Director General ko ɲiŋ keta kuu ti meŋ niŋ i ko i la karoo la obstacles ko meŋ, mais niŋ i naata doroŋ feŋolu meŋ be wankariŋ, niŋ i la kuwo doolu teema meŋ be ko, puru ka a je ko i si naa dookuu kendoo soto noo ka jee topotooroo ke muŋ na, dundulaalu niŋ fintidulaalu la, i ka a fo daamiŋ ye border management. So, ɲiŋ kuwolu ti meŋ keta obstacle ti, komeŋ wo kuu keta neekuyaa kuu baalu ti. Jumaa le ye ɲiŋ fo? I la Director General. Yoo, hani bii, a continue, a jiibee fo n be kotamaalu je la. Ok, i ko Barrow ye diiroo ke feŋo la de meŋ ye a bula a la, jumaalu ye a bula a la, wo lemu Gambia la ɲatanka kaninlaalu, komeŋ i la siiɲaa naaninjaŋo i ka a fo meŋ na Taxpayers Award, komeŋ moolu meŋ i ka comply baake ɲiŋ ɲatanka joo la, i buka time waste a la, i ka complete, i ɲanta ka meŋ ke, luwaa ye meŋ kaniŋ, ko i ye Taxpayers Award dii, wo le la jumaa le ye a preside, komeŋ i ye a buuɲaa dii, wo lemu n na president baa, because ŋa a je le, president wo ɲiŋ a be teema, Mamuda Njie, Minister of Finance, aniŋ Mr. Darboe, meŋ mu GRA la Commissioner General ti, i be kontaanniŋ, because itolu, bari i ye a fo ko, they have accomplished their target. Komeŋ i la seriŋ saŋo meŋ tambita, kodoo meŋ mansa ye i bula puru ka a lokuti bankoo kaŋ, ka a kafu ɲoo ma puru a si naa duŋ bankoo la kuwolu kunna, ko i ye wo taa le, 100% i ye wo soto le. So, wo kamma la, fo naata naa mennu ka joo, mennu keta joolaa baalu ti, mennu buka failure soto, i ye tonoo dii, i fanaŋ na wo buuɲaa feŋo dii la. Hani bii n na Drug Law Enforcement Agency Gambia bankoo kaŋ, wolu fanaŋ ye moo saba muta meŋ soobita ko ɲiŋ kidoo be a bulu, i ka a fo a ye firearm, aniŋ i ka a fo meŋ na luwaa balanta sila feŋolu meŋ na. Ko arrest three with, komeŋ i niŋ kidoo. So, Gambia la kuwo saayiŋ, silandaa be jee le, bari ɲaama waafilaalu fo i niŋ kidoo ka taa. So, i la duuma kibaaroolu to, i ka a fo kafoo meŋ NCCUG, wolu fanaŋ ye i la meeting foloo ɲiŋ, komeŋ i ka a fo meŋ na stakeholder conference, i ye wo soto. Aniŋ fanaŋ i ka a fo meŋ na Open Society Platform, ɲiŋ mu kafoolu ti meŋ ko itolu buloo be yeleriŋ ne ɲiŋ platform o puru Gambia, puru ka publish ke feŋ na meŋ be ko i la first newsletter edition o, komeŋ ɲiŋ mu newspaper dinkiraalu ti daameŋ, ɲiŋ ne mu i la first publication o ti i ye meŋ yitandi. Aniŋ fanaŋ National Assembly marks open day, komeŋ bii i ye i la duŋ ɲiŋ yele, komeŋ i ka a fo they mark the open day. Yoo, National Assembly of the Gambia has marked its open day, designed to bring the legislature closer to people of the Gambia. Wo lemu ɲiŋ mu feŋ ne doroŋ puru ka naa ka sutiyaa moolu mennu ye ke jee dookuwo ɲiŋ na, wo lemu bankoo moolu ti, ko i si naa sutiyaa i la, komeŋ ka luwaa la karoo la meŋ be keriŋ bankoo kaŋ ka a taamandi. Bari niŋ i ye a moyi National Assembly wo lemu legislature ti, moolu mennu be maraliŋ luwaa tedaa kuwo la bankoo kaŋ, ka a je ko itolu lemu bankoo la ɲaakesoo ti, bankoo daa ti, bankoo nuŋo ti, bankoo buloo ti, aniŋ bankoo siŋo. Bari m bee te futa noo la ɲiŋ dinkiraa to, wo kamma la, bankoo moolu constituency, ka moo kiliŋ tomboŋ, i si tara jee, ka a je ko puru i si maabee ɲiŋ luwaa tedaa dinkiraa ɲiŋ to ko i ye National Assembly mark day, open mark day, komeŋ luŋ meŋ loŋ. Yoo, wo lelu mu kumakaŋolu ti meŋ bota Point News, saayiŋ ŋa taa Standard, Standard la kibaari foloo meŋ n lafita ka a karaŋ, wo lemu meŋ be keriŋ Gambia bankoo kaŋ, niŋ i naata kuwolu la, footballoo la karoo la lem baŋ fo ka taa ɲiŋ problem be Fooɲi aniŋ KMC, m be a kata la ŋa wolu karaŋ ali ye immediately after a short jingle. Good afternoon, good afternoon. Welcome back to ARA. So, join today, 31st January 2022, the end of the month. Tomorrow will be another month. So let's continue with the stories on the papers. The first story we want to read is MFDC released two dead ECOMIG soldiers, claims holding seven captured. So now the details. This is a report by Essa Jallow, who attend the meeting or have access to MFDC base. Just back from MFDC base. Now let's get ahead with the details. Almost a week since last Monday's bloody clash between its forces and the Senegalese contingent of ECOMIG, separatist movement MFDC yesterday released two dead ECOMIG soldiers on humanitarian grounds to ECOWAS officials at the base deep in the Casamance jungle. According to our special envoy, Essa Jallow, who was given access to the rebel base, the MFDC further revealed that they have seven Senegalese ECOMIG soldiers with them, whom they will only release on certain conditions. They did not, however, say what those conditions are. According to MFDC, the release of the dead bodies form part of a successful negotiation led by ECOWAS and comprising Gambian authorities, among others. The Gambia Armed Forces too were present on a fact-finding mission led by Captain Faring Sanyang. The negotiation that lasted hours culminated in the signing of an agreement between the MFDC and the negotiators. Speaking in Mandinka after reading out the agreement, MFDC leader Salif Sadio demanded the Gambia government to withdraw ECOMIG soldiers from Bwiam, warning that any repetition of Monday's incident could be more disastrous. Disastrous. That means it could be dangerous, he said. Disastrous means that. The MFDC also claimed none of their fighters is dead or missing. Everything is intact on their side. So stay tuned. We'll be back momentarily in Mandinka after a short jingle. Yoo, saama mbaadiŋo, continue kibaaroo ɲiŋ na, m bota miŋ karaŋ na Aŋgale kaŋo to saatewo, miŋ be dendiŋ MFDC ye furee fula bula miŋ bota ECOMIG sojaroolu miŋ be Gambia bankoo kaŋ, miŋ kabiriŋ nteneŋ tambila bii ɲoŋ luŋ, i dunta ɲoo la i niŋ Senegal sojaroolu ye miŋ faa, aniŋ fanaŋ i naata naa, i ko be moo woorowula fanaŋ ye mennu muta, i be wolu fanaŋ kaniŋ kaŋ ne komeŋ Senegal sojaroolu teŋ, bari i maŋ wolu bula foloo, i ko be wolu bula la conditionoo le kaŋ. So, ka continue kibaaroo ɲiŋ faŋo meŋ be a kono, meŋ ye a safee wo le mu Essa Jallow ti, Standard la kibaari taalaa, komeŋ ko ate le keta moo ti meŋ sansaŋ a bota naŋ MFDC la dinkiraa ɲiŋ to meŋ be wo Casamance wo wulatenaŋo kono jee to, i ka a fo daameŋ MFDC base. So, kibaaroo ɲiŋ meŋ a safee wo le ɲiŋ ti a ko, i ko almost meŋ taata fo saayiŋ lookuŋ kiliŋ nteneŋ tambila la, ɲiŋ yeloo bonta kuwo meŋ to, meŋ dunta ɲiŋ forcesolu meŋ i ka a fo i ko, ɲiŋ MFDC aniŋ Senegal contingentoo meŋ i ka a fo ECOMIG, aniŋ ɲiŋ separatistolu ko, ɲinnu MFDC kunuŋ ye kumakaŋo bondi, wo ye diiroo ke moolu la meŋ i furewo be i bulu, meŋ be ko Senegal sojaroolu meŋ faata, i ye meŋ faa, n si a fo wo ɲaama, i ye a dii dali jumaa le kaŋ, komeŋ i ka miŋ na humanitarian ground, wo lemu hadamadiŋyaa ɲantoo ɲiŋ na karoo la, ECOWAS la officialolu ye a dii wo le la at their base, komeŋ i la dinkiraa ɲiŋ to meŋ be ko wo wulatenaŋo kono jee Casamance. Ka continue hani bii, i ye yitandiroo ke ko itolu i la special M'Boy, wo le ɲiŋ kibaari bundaa ti ko, meŋ keta Essa Jallow ti, i ye meŋ bula a taata ɲiŋ dulaa to. Wo i naata naa siloo bula a ye ne puru ka futa rebelolu be dinkiraa meŋ faŋo to, Wula Tenaŋo kono jee to, meŋ be ko MFDC. Naata naa meŋ bondi wo le ɲiŋ ko that they have serving Senegalese ECOMIG, hani bii Senegalese olu la ECOMIG soojaarolu moo woorowula i ye mennu muta i be i bulu jee to le hani saayiŋ. With whom, that mennu ko i te ɲinnu bula la fo condition doolu be jee, kuwolu doolu be jee, sartoolu la karoo la i ɲanta ka meŋ timmandi Gambia la karoo la wo Senegal la karoo la fo i si naa ɲiŋ moo woorowuloo bula, wo sartoolu niŋ wolu maŋ timmandi, i te a ke la. I ko, bari wo sartoolu fanaŋ i maŋ naa a yitandi jee to de, ko muŋ sarti siifaalu le wolu to. Ka continuer hani bii, i ye meŋ yitandi ko MFDC, komeŋ i ye ɲiŋ release meŋ ke ɲiŋ, i ye ɲiŋ furawolu meŋ bula teŋ, naata ke kuwolu ti meŋ kabiriŋ kacaa baa naata soto i niŋ moolu teema meŋ ECOWAS na Afrika tilijii moolu, wolu le ye ɲaatonkayaa meŋ be wolu kono, Gambiyanolu la ɲaatonkoolu aniŋ doo koteŋolu. So ɲiŋ sotota waatoo le. I ko Gambia la armed forces fanaŋ maabeeta le, i taata muŋ ne la doroŋ puru kisikisiroo le ka meŋ na fact finding mission, wo leŋ ka tooɲaa ɲini meŋ faŋo keta. Meŋ be wolu ɲaatonkayaa kaŋ wo tumoo la, wo le mu Captain Faring Sanyang ti. I ko ɲiŋ kacaa ɲiŋ meŋ taata la fo montoroo heure jamaa la, komeŋ meŋ naata naa kafuntiroo ke ɲoo ma kuu la meŋ be ko siiɲaaroo la kuwolu la kambeŋo la, meŋ sotota MFDC aniŋ ɲiŋ moolu meŋ taata ɲiŋ kuwo topatoo, i ka a fo meŋ ye negotiatorolu. A be diyaamu kaŋ waatoo meŋ na Mandinka kaŋo to, kabiriŋ a diyaamuta a pareeta ate Salif Sadio, komeŋ kabiriŋ agreementoo ɲiŋ sign, a diyaamuta Mandinka kaŋo la. Ate MFDC la ɲaatonkoo ɲiŋ, a ye kanindiroo ke meŋ na puru Gambia la karoo la mansakundaa ko, i si a kata, i ye ECOMIG soojaroolu taa, i ye i bondi Bwiam. A ye dandalaaroo ke fanaŋ a ko, ɲiŋ meŋ keta teŋ teneŋ luŋo la, niŋ a fulanjaŋta, wo incidentoo ɲiŋ, a ko wo be ke la feŋ ne ti, a be ke la tiɲaari jawoo le ti, masiiboo, a ye meŋ dante, a ko i ye a kata, i ye wo soojaroolu bondi Bwiam saatewo ɲiŋ to. I ko MFDC hani bii, itolu ye meŋ fo wo leŋ itolu, i la kelelaalu moo kiliŋ maŋ manki wolu kono, aniŋ moo kiliŋ maŋ faa wolu kono. I ye meŋ dante. So, ala baraka. M naa ɲaato domandiŋ kibaari koteŋo la, meŋ lafita ka samba ali naŋ santeŋ ka bo Standard. Welcome back. ECOMIG, rather, Senegal death toll rises. This is a short story by Omar Bah and read by Hajji Adama, AIR Radio Sierra Leone. The Senegalese authorities have confirmed the death of another soldier who sustained injuries during a clash between the Senegalese contingent of ECOMIG and Casamance Separatist Movement, MFDC. Earlier, the Senegalese army had reported they suffered two deaths. A statement reported in Senegalese media said the unnamed soldier is a staff sergeant in the 3rd Battalion and came from Kolda. He was part of the 5th Senegalese detachment of the ECOWAS mission in the Gambia. Nine other soldiers remain missing since Monday and presumed to be captives of the MFDC rebels, the public relations department of the Senegal army said. It ends a second. Don't go away. We'll be back momentarily in Mandinka after a short jingle. Yoo, saayiŋ mbaadiŋo, continue, m bota meŋ karaŋ na santeŋ, wo lemu hani bii ate ɲiŋ problemoo be keriŋ Gambia bankoo kaŋ meŋ be ko Senegal la problemoo le, bari a naata woyo Gambia bankoo kaŋ. Wo lemu Senegalinkoolu i la Casamance maafaŋo la, i la separatistolu meŋ be ko MFDC, i niŋ Senegal soojaroolu la duŋ ɲooloo la teneŋ luŋo la. Ko santeŋ Senegal la soojaroolu meŋ faata ko a be lafaa kaŋ ne, i la foroo to, i ye meŋ fo kibaari kuŋo ɲiŋ. Meŋ ye ɲiŋ safee Omar Bah. Meŋ be a karaŋ kaŋ Alhaji Adama, Radio Spain bankoo kaŋ. Saayiŋ ŋa continue kibaaroo ɲiŋ na, i ko Senegalese-olu la ɲaatonkoolu ye ɲiŋ tooɲeeyandi ko, i naata naa moo doo fanaŋ soto de meŋ a banta, meŋ a ye baramoo jawoolu le soto nuŋ, ɲiŋ clashes meŋ sotota i niŋ ɲiŋ rebelolu teema. Ka continue ko Senegalese-olu la contingent-olu meŋ be ECOMIG aniŋ Casamance separatist-olu ko meŋ lafita ka fara Senegal bala, i la movement-o meŋ ka kumandi, kafoo meŋ ka kumandi MFDC la. Ko kuwo foloo la, wo tumoo, n si a fo doroŋ waatoo la, daameŋ, Senegal army ɲiŋ, komeŋ itolu ye meŋ yitandi nuŋ, ko itolu moo fula wo le faata i la soojaroolu kono. Ka continue ko niŋ i ye a jiibee, statement komeŋ kumakaŋo meŋ bota Senegalinkoolu la media, i ye meŋ fo, wo leŋ i maŋ a maarii too fo de, soojaroo ɲiŋ meŋ, ko staff sergeant-o le mu meŋ a be battalion sabanjaŋo to meŋ a bota Casamance wo maafaŋo la, i ka a fo daameŋ Kolda. Niŋ fanaŋ ko he was part of, ɲiŋ mu moo le ti meŋ ate be i la 5th Senegalese detachment ko meŋ i ye meŋ lafaa wo maafaŋ, Gambia bankoo kaŋ, luulunjaŋo ɲiŋ detachment luulunjaŋo meŋ, ECOWAS la karoo le be wolu to ko, wo mission-o ɲiŋ Gambia la bankoo kaŋ, i ye a fo ɲaameŋ. I ko aniŋ fanaŋ moo kononto kote meŋ hani saayiŋ i be yeemandiŋ kabiriŋ teneŋ luŋo. Bari i ye meŋ miira, i ye meŋ miira wo le ɲiŋ ti doroŋ ɲinnu i ye i muta le, jumaalu ye i muta, wo le mu ɲiŋ separatist-olu mennu be Casamance wuloo kono, i ka a fo MFDC rebelolu. I ko the public relation komeŋ ɲiŋ Senegal la ɲiŋ army, meŋ be niŋ jamaa teema, wo department-o ɲiŋ, wo le ye yitandiroo ke ɲiŋ kumakaŋo ɲiŋ na. So, m bi naa ɲaato domandiŋ, baadiŋolu, ali kana dulaa to, m bi naa kibaaroo fanaŋ futandi ali la. Welcome back. Now with Point Newspaper. APRC urges Barrow to review agreement of stationing Senegalese troop in Foni. This one by Pa Modou Cham of Point Newspaper and read by Alhaji Adama, Radio Sierra Leone, Spain. The Opposition Alliance for Patriotic Reorientation and Construction, APRC, on Friday issued a press release urging President Adama Barrow to review the agreement that led to the presence in Foni of Senegalese troops in the ECOMIG mission. They equally call on him to treat the recent skirmishes in the Foni between rebels and Senegalese soldiers with urgency in a bid to restore peace and tranquility in the region. The party assure the people of Foni and Gambians in general of their unflinching support at all times while praying for lasting peace and security in the country. The APRC, under the leadership of the Right Honorable Fabakary Tombong Jatta, together with his National Executive Committee, wishes to extend our deepest sympathy to the people of Foni and satellite villages during the recent exchange of gunfire between the troops stationed in Foni and the MFDC separatist rebels in Casamance when Senegalese forces pursued a vehicle believed to be carrying logs across the border into the southern region of Senegal seeking for sanctuary, the release states. The statement continued that APRC, through its NAM for Foni Councillor Honorable Musa Amul Nyas, learned that some villagers fled for safety and being terrified by sporadic exchange of fire by both forces. In the same vein, we are extending our heartfelt condolence to the families of the soldiers and any loss of lives caused by the unfortunate incident. We wish speedy recoveries to those injured, and we pray for the separated, or departed rather, souls to attain eternal peace and be guaranteed Jannah. The release ended there. Stay tuned. Don't go away. We'll be back momentarily after a short jingle. Assalaamu alaykum, baadiŋolu, saayiŋ n sawunta Point le. Doo mu APRC moolu, wolu le ye kumandiroo ke Adama Barrow la puru kambeŋo meŋ sotota i niŋ Senegal teema fo ɲiŋ soojaroolu mennu be siiriŋ buuyaamoo maafaŋo la, wo turupoolu teŋ Fooɲi, i si naa naa ka jiibeeroo ke a kuwo la baabaake, i ye wo le kumandi Barrow bulu, wo le Kaniŋa bulu. Meŋ ye ɲiŋ safee wo le mu Pa Modou Cham ti, Point la kibaari talaa meŋ be a karaŋ kaŋ Lajja Adama AR Radio Spain bankoo kaŋ n na timeline o ɲiŋ to. Ŋa continue saayiŋ kibaaroo faŋo meŋ be a kono, wo le mu i ko opposition party o meŋ i ka a fo i ye ko Alliance for Patriotic Reorientation and Construction. Komeŋ bii ŋa i la acronym meŋ na, wo le mu APRC ti, juma luŋo la i ye safaroo ke waatoo la, i ye beŋo meŋ soto komeŋ meŋ be ko i be kumandiroo ke kaŋ Adama Barrow la puru a si naa muru ka jiibeeroo ke kambeŋo meŋ sotota, meŋ ye a tinna ɲiŋ presence meŋ be Fooɲi teŋ, wala ɲiŋ soojaroolu mennu be Fooɲi, mennu be dendiŋ Senegal turupoolu la karoo la, mennu be ECOMIG la mission o ke kaŋ Gambia bankoo kaŋ. Ko bee, kuwolu bee la karoo la, niŋ i naata a jiibee, i naata naa kumandiroo ke on him, ate Barrow ɲiŋ, puru a si naa naa ɲiŋ kuwo taa ka a topatoo santeŋ komeŋ ɲiŋ problème domandiŋo meŋ sotota Fooɲi teŋ, ɲiŋ rebelolu niŋ Senegal soojaroolu teema, komeŋ hataajoo kono ka a je ko puru muŋ na doroŋ i si naa naa sotondiroo ke feŋ na, wo le mu ka tenkuŋo aniŋ kayiroo murundi naŋ wo maafaŋo ɲiŋ na. I ko the party, partiyo ɲiŋ, i be ɲiŋ kalamutandi ko moolu la ko Fooɲi aniŋ Gambia bee tu, Gambianolu bee tu in general, ko itolu i la faasaaroo meŋ i be a ke kaŋ meŋ te a dooyaandi la, i te a talaa la fo ka a lafaa doroŋ puru kuwolu bee la karoo la niŋ i naata. I be duwaa kaŋ fanaŋ koteke puru muŋ na meŋ be ko n na bankoo kaŋ puru kayiroo meŋ a te baŋ na, a si continue wo ye tara sabatiriŋ jee to aniŋ tankoo. Niŋ i ye a jiibee ko i be looriŋ wo to le puru ka wo faasaaroo ɲiŋ na waati wo waati. I ko i naata naa soto waatoo meŋ na komeŋ APRC i la ɲaatonkoo meŋ be ko i ka a kumandi meŋ na Right Honorable Fabakary Tombong Jatta, aniŋ doo kotoŋolu meŋ be ko i la députéolu, meŋ aniŋ i la ɲaatonkoolu i ka meŋ na executive, i la bee ye ɲiŋ kanu ko puru ka a je ko ka futandiroo ke i la balafaa baa la de puru moolu la meŋ be Fooɲi maafaŋo ɲiŋ na aniŋ wo saatoolu meŋ be wo dandaŋo la jee to ko waatoo meŋ na ɲiŋ kuwo meŋ keta teŋ, wala ɲiŋ kidifayi seeyaa meŋ sotota ɲiŋ maafaŋ fuloolu teema teŋ meŋ keta masiiboo ti, komeŋ ɲiŋ turupoolu meŋ ko be Bwiam maafaŋolu ɲiŋ na ka taa, n si a fo doroŋ Fooɲi, aniŋ MFDC separatistolu meŋ be siiriŋ Casamance wo wuloo kono jee meŋ ke rebelolu ɲiŋ. Ko niŋ i ye a jiibee, when kabiriŋ Senegal soojaroolu ye motoo le bayindi, motoo meŋ i be laariŋ ko ɲiŋ yiroolu le be a kaŋ, meŋ a be cross kaŋ border ɲiŋ na puru ka taa Southern region o ɲiŋ maafaŋo la, meŋ be ko Senegal, waatoo meŋ na a be ɲinindiroo ke kaŋ fo a be tankoo soto la daameŋ to, a si maaboo noo daameŋ to, i ye ɲiŋ bayindiroo ke a la waatoo meŋ. I la statement o ye kumakaŋo meŋ bondi. I ko niŋ i ye a jiibee statement o ɲiŋ, komeŋ kumakaŋo meŋ i ye a fo teŋ, i continueta itolu APRC, komeŋ naata naa, komeŋ moo le diyaamuta ɲiŋ kuwo la meŋ be ko i la députéo meŋ be Fooɲi kansala, i ka a fo meŋ Honorable Musa Amun Ɲaas, meŋ a ye ɲiŋ kalamuta ko, niŋ i ye a jiibee wo saatewolu meŋ be wo maafaŋo la, meŋ fled for safety, i naata naa i bori ka taa dulaalu to puru i be tankoo soto la ɲaameŋ ko, kuwo meŋ laata i kaŋ wo dulaa to meŋ a jawuyaata baake, niŋ i naata ɲiŋ kidifaa falindiroo meŋ sotota ɲiŋ kelelaalu teema, i ka a fo meŋ na soojaroolu aniŋ ɲiŋ rebelolu. In the same vein, a be wo ɲaa kiliŋo la ko, hani bii wo kuu kiliŋo la ko, we are hani bii be futandiroo ke la, komeŋ i la niikuyaa baa la, aniŋ i la sunu baa la, ka a je ko, dimbaayaalu meŋ, wo soojaaroolu teŋ, aniŋ fanaŋ, meŋ foota i niyo la, meŋ naata naa ke kuu ti, meŋ wo saabu ɲiŋ kuwo meŋ maŋ yillaama fereŋ, moo maŋ yillaama ko a si ke. Ko i be lafiriŋ santeŋ, wo be duwaa la, ko ɲiŋ meŋ ye baramoolu soto teŋ, puru si naa naa si kendeyaa kataba ke, i ye meŋ dante, aniŋ fanaŋ ka duwaa mennu faata, puru si naa je wolu fanaŋ si naa naa arijana kallankewoo soto, daameŋ i si duŋ jee to ka meŋ na, Ala si wo dii i la. Komeŋ i la statementoo danta daameŋ. M baadiŋo, m be naa ɲaato domandiŋ, hani bii niŋ kibaaroolu le be ɲoo la. Welcome back. Still with Standard Newspaper. The headline, "Massive welcome for Scorpions today." Now, with sport. The press release, read by Alhaji Adama Air Radio Sierra Leone, it is short story. Following the heroic performance of the Scorpions at the African Cup of Nations in Cameroon 2021, the Gambia Football Federation wishes to inform the general public, the football family and media fraternity that the gallant Scorpions and the Gambian delegation will arrive from Cameroon at 1500 hours today. As such, the National Coordinating Committee, NCC, and the relevant authorities are working on logistics for the Scorpions' welcome arrive back home at 3 p.m. on board a special flight. In recognition of the exceptional and historical achievement of the Scorpions, we call on the entire country to come out in their large numbers and national colors to give our heroes a befitting welcome. Special invitation is extended to all league club presidents, associations, committee members, affiliate bodies, the media, veterans, entertainment groups, fans, and all football lovers to fill the streets as we welcome the team from the airport through the street while we march to Banjul. It ends here. Stay tuned to Noi. We'll be back momentarily in Mandinka after a short jingle. Yoo, saama mbaadiŋolu, saayiŋ saŋ n taata feyaalu la karoo la meŋ be ko footballoo, n na dindiŋolu meŋ taata AFCON, African Cup of Nations, ka maabee jee to Cameroon bankoo kaŋ, komi i be siloo kaŋ naŋ, a si ke noo santeŋ fo i si futa, because i teleŋ saba la fo Gambia GMT la waatoo puru ka futa Banjul International Airport to, ka taa puru ka taa i beŋ noo ka i kuruntu ka i samba, ka taa ŋa a loŋ i be taa foloo la president yaa le, puru presentation o, then after i si taa celebration dulaa ɲiŋ ke dulaa koteŋ ŋa jiki. So, saayiŋ ŋa continue komeŋ kibaaroo kuŋo to meŋ ka je ko bendundiri baa meŋ ka a fo a ye massive welcome for Scorpion today, komeŋ ka nene bendun, benduroo la meŋ a semboo be wara la. Ɲiŋ mu kumakaŋo le ti meŋ bota i faŋo la dinkiraa to n na Football Federation. I ko kabiriŋ n na ɲiŋ moolu meŋ jatoolu teŋ, n si a fo doroŋ hero, komeŋ i la ɲiŋ performance meŋ i ye a ke, meŋ be ko ɲiŋ Scorpion club o ɲiŋ meŋ na Gambia la football team o ɲiŋ, i ye meŋ ke African Cup of Nations Cameroon bankoo kaŋ, i ka meŋ kumandi 2021 African Cup of Nations. Ko, Gambia, i la Football Federation o, komeŋ football kafoo ɲiŋ, i be lafiriŋ puru ka kalamutandiroo ke moo bee la ko, ɲiŋ football family, aniŋ komeŋ football family meŋ be footballoo ɲiŋ kono, aniŋ media meŋ ka kibaaroolu bondi, wo company le ti media fraternity, aniŋ fanaŋ Gallant Scorpion, wo le mu ɲiŋ moolu mennu ye ɲarandiroo soto meŋ be ko nayiŋ Scorpion dindiŋolu teŋ, aniŋ fanaŋ i la delegation o, i niŋ moolu be siloo kaŋ, ko be futa la ka bo naŋ Cameroon bii, teleŋ 3 GMT waatoo la, komeŋ jaŋ i be ntolu ye kooma waati kiliŋ, bii i be futa la Gambia Bankoka. Ke wo kamma la niŋ i ye a jiibee ko i la kafoo meŋ, i ka meŋ ne National Coordinating Committee, NCC, i be meŋ fo kaŋ wo le ɲiŋ ti ko the relevant authorities are working, ɲiŋ meŋ be looriŋ i la ɲiŋ kuwo kunna, meŋ ɲanta ka a topatoo, i be dookuwo ke kaŋ ne puru ɲinnu la taa niŋ naa kuwolu la, wo niŋ fanaŋ komeŋ sa fo doroŋ i be naa ɲaameŋ Gambia bankoo kaŋ fo ɲiŋ Scorpionolu teŋ puru i si naa naa fanaŋ i la welcome arrive back komeŋ puru moolu si naa naa i bendoŋ komeŋ i la bo naŋ ɲiŋ bankoo kaŋ daameŋ mu Cameroon ti teleŋ 3 waatoo la. I be naa naa plane meŋ kono, special flight o le mu, i ye a taa puru i dammaa, a be wuli la wo le kaŋ puru ka naa i samba naŋ Gambia bankoo kaŋ. Suuteeroo la karoo la i ko, aniŋ fanaŋ meŋ a maŋ ɲoŋ soto, niŋ i naata kuwolu la i ka a fo meŋ na taarikoo la karoo la, sotondiroo meŋ i ye a ke, wo le ɲiŋ Scorpion Football Club o ɲiŋ teŋ, Gambia la national team o ɲiŋ, i be kumandiroo ke kaŋ bankoo bee la ko i si naa naa jamaa puru i niŋ jamaa la nankamoo la karoo la meŋ be ko i niŋ national colour, wo le mu bankoo la fulaakoo ɲiŋ ti, puru i si naa naa diiroo ke feŋ na, wo le na ɲiŋ moolu meŋ i maŋ ɲoŋ soto, i ye katakoo meŋ ke, ko i si naa naa ka wo yitandi i la ko bankoo la kanoo be i fee la, puru i la futa ɲiŋ airport o ɲiŋ. Niŋ ko i naata naa be buuɲaa di futandi kaŋ moolu la meŋ be ko, niŋ i naata league walla na football, meŋ ka ɲoo seeyaa ke a la, i ka meŋ na league o ɲiŋ bankoo kaŋ, wo clubolu teŋ, i la presidentolu, aniŋ kafoolu teŋ, aniŋ committee membersolu, aniŋ moolu meŋ bee be ɲiŋ bodylu teŋ, i ko affiliated bodylu komeŋ meŋ bee be ɲiŋ football kuwolu kono. Aniŋ media veterans, komeŋ media wo le kibaari fintindilaalu, aniŋ football laa kotoolu, entertainment laalu mennu ka moolu seewondi wo groupolu teŋ. Aniŋ fansolu mennu ye footballoo kanu, aniŋ meŋ lafita footballoo, meŋ be footballoo doroŋ i la hamoo mu wo le ti niŋ a siita, i buka tu kooma wo fansolu teŋ, aniŋ football kanulaalu teŋ. Ko i si naa naa puru i si bee doolu fandi tep, puru muŋ na doroŋ ɲinnu ka naa naa i buuɲaa bendoŋ meŋ be ko na ɲiŋ tiimoo meŋ be futa la na airportoo to, ka naa ka tambi bee doolu la fo i ye march ka futa na Banjul saatee ɲiŋ kono. Wo kumakaŋo ɲiŋ fanaŋ danta wo le. M bi naa ɲaata domandiŋ. Welcome back. Tijan dresses cabinet with tracksuits to inspire attention to sports. Now the details. Press release read by Alhaji Adama Air Radio Sal Jeruno Spain. Former Gambian international footballer and current Goodwill Sport Ambassador Tijan Jaiteh on Thursday presented high-quality tracksuit to members of the cabinet, including President Barrow, at a colorful event at State House. Each cabinet member was presented with a Scan Trade label tracksuit worth more than $100. The head of state, Adama Barrow, also got eight original full sets of football jersey and 11 balls worth more than $250,000. At the same event, both the president and the vice president were presented with the famous Norway club ball to signal the return of the Gambia to the famous youth tournament. The Norway Cup is an international youth football tournament held in Oslo, Norway. It has been held annually since 1972, with the exception of 1976 due to a confliction arrangement and 2020 due to COVID-19 pandemic. It is the world's largest football tournament with between 1,400 to 1,700 participating teams per year. In 2016, Norway Cup hit an all-time record with 2,199 teams, of which 450 teams played the new 3v3 tournament for 6 to 10 years olds. Since his appointment as a Goodwill Sport Ambassador, Tijan Jaiteh has contributed immensely to development of sport in the country. Last year, Mr. Jaiteh, through his foundation, helped the women national volleyball team to attend a training camp in Dubai. Earlier, in 2021, last year, he also facilitated the arrival of two Italian volleyball coaches to help develop talents. Tijan was also at the forefront in arranging the meeting between the VP and some of the national team players. Speaking to the press after the event, Tijan said, "All that I have is this country, and I will do my best to help this country more to extend next level when it comes to sport." The tracksuits are to motivate cabinet members to give more attention to sports or sport to inspire the whole country to embrace sport. It ends here. Stay tuned, don't go. We'll be back momentarily after a short jingle. I ye a saama, mbaadiŋolu, ŋa continue, ɲiŋ doo fanaŋ mu sport balaboo ɲooto feeyaa kuwolu le ti, meŋ be dendiŋ kewo meŋ i ka a fo a ye Tijan Jaiteh, ko a ye na kabinetoo, a ye feŋolu dii i la, i ye meŋ duŋ, wo se meŋ duŋ, meŋ be ko tracksuitoo lem, meŋ be ko meŋ football tracksuitoo lem, meŋ si naa tinna i si hamoo soto puru i si ɲaa loo footballoo fanaŋ na kuwo kaŋ. Dipitee buŋo ɲiŋ to ko kumoo taata a naata, wo le si hakiloo borindi i la Gambia la football kuwo ɲiŋ kaŋ. Kibaaroo ɲiŋ mu press release le ti meŋ a bota State House le. Komeŋ ŋa continue saayiŋ meŋ be kibaaroo ɲiŋ faŋo kono ko meŋ mu nuŋ former Gambian footballer le mu a ti nuŋ, football laa kotoo le mu, saayiŋ niŋ kumu ate makaamoo ye meŋ dii a la, i ka a fo a ye ko Goodwill Sport Ambassador, komeŋ ambassador meŋ a la hamoo be sport dammaa puru ka a yiriwandi ɲaameŋ, meŋ be ko Tijan Jaiteh, aramisa luŋo la, daameŋ a ye tracksuitolu dii dendikoo niŋ kurutoo, meŋ i ka taa ɲoo la, meŋ kallankeyaata baa baa baake na dipitee buŋo moolu la, aniŋ na president, komeŋ i ye a ke dulaalu to daameŋ i ka a fo jee colorful State House event, komeŋ niŋ i naata couleur wo couleur la, a be wo dinkiraa ɲiŋ to le i ye jee decorate meŋ. Ka continue ko na dipitee buŋo to moo murundiŋ be jee to komeŋ each ye, i ka a fo meŋ, tracksuitoo meŋ na markoo mu Scan Trade Label ɲiŋ ti, ko i ye wo le dii ɲiŋ dipitewolu la teŋ, meŋ a soŋo bi taa kaŋ ɲiŋ na dollar 100, wo tracksuitoo ɲiŋ. Naata naa continue i ko meŋ mu bankoo ɲaatonkoo ti, Adama Barrow, wo ye original full set, a ye meŋ soto seyi, wo ye wo le soto. Aniŋ fanaŋ football jersey, wo lem football jensoo ɲiŋ, aniŋ fanaŋ kata 11, meŋ niŋ i ye kafu ɲoo ma, a be kodoo bi taa fo dalasoo 250,000, i ye wo le dii President Adama Barrow dammaa la. Ka continue ko ɲiŋ dinkiraa kiliŋo to, ɲiŋ beŋo to, meŋ be ko na president aniŋ, i ko both the president and the vice president, na president niŋ president noomalankoo, i bee maabeeta le. Aniŋ fanaŋ, with the famous Norway Cup, wo leŋ aniŋ ɲiŋ meŋ too bota baake meŋ be ko Norway Cup ball ɲiŋ meŋ i ka a yitandi ko, wo le mu muŋ ti doroŋ waatoo la, ɲiŋ murunaŋo meŋ be ke la Gambiyankoolu la ɲiŋ famous youth tournament o meŋ be keta teŋ komeŋ i be murunaŋo meŋ ke la teŋ, ɲiŋ mu feŋ ne ti doroŋ, ɲiŋ mu signalolu ti komeŋ ɲiŋ presentation o, wo le yitandi niŋ i naata ɲiŋ Norway Cup ball ɲiŋ na karoo la. Ka continue hani bii ko ɲiŋ Norway Cup o ɲiŋ meŋ i ko International Youth Football Tournament o le meŋ a ka ke Oslo, Norway la capital o ɲiŋ to, meŋ it has been held, komeŋ ɲiŋ mu feŋ ne ti saŋ wo saŋ niŋ i ka a ke. Kabiriŋ 1972 i ye a dati, komeŋ ka a je ko kabi yillaariŋ kuwolu la kabiriŋ 1976. Bari komeŋ juuto ɲiŋ kuwolu meŋ naata naa soto ŋataŋolu la karoo la, conflicting arrangementolu la karoo la, ko 2020, kuwo faŋo meŋ naata naa ke ɲiŋ kuraŋ jawoŋ be keeriŋ duniyaa kono, i ka meŋ pandemic o la karoo la, ko it is the world, komeŋ ɲiŋ mu feŋ ne ti duniyaa kono football tournament le meŋ a warata baabaake meŋ with niŋ i naata a jiibee a kono, meŋ bi jee, meŋ taata fo ka bo 1400 ka taa 1700, meŋ bee ka i daa ke, ɲiŋ tiimolu meŋ bee ka i daa ke ɲiŋ saŋolu kono meŋ i ka a ke. Ka continue ko 2016 saŋo kono Norway la ɲiŋ kopo ɲiŋ meŋ a naata naa sotondiro ke waatoo la meŋ record, with meŋ taata fo tiimu 2199, of which daameŋ, wolu kono 415 meŋ ye ɲiŋ feeyaa ke, i ka a fo meŋ na new 3v3 tournament o meŋ sanji 6 ka taa sanji 10 kono. I ye wo feeyaa bee soto le, 415 tiimoo ɲiŋ. Hani bii ka continue ko kabiriŋ his appointment, ate kewo ɲiŋ kabiriŋ i ye a tomboŋ ka a ke ɲiŋ Goodwill Sport Ambassador ti, Ian Jaiteh, a naata naa lafaaroo ke baake semboo la meŋ niŋ i ye a jiibee yiriwaa la karoo la, wo le mu balabaɲooto kuwo la Gambia bankoo kaŋ. Ka continue ko ɲiŋ saŋo meŋ tambita Mister Jaiteh, ate a la foundation o meŋ a ka maakoyiroo ke a la, meŋ niŋ i naata a ye maakoyiroo fanaŋ ke fanaŋ musoolu la karoo la, komeŋ meŋ tiimoo meŋ i ka a fo ɲiŋ bulu la katoo meŋ i ka a fo a ye sansaŋ, jaloo karafuloo la, i ka a fo a ye volleyball tiimoo ɲiŋ puru i maabeeta niŋdiroo la kampoo to, kampoo meŋ a be Dubai saatewo ɲiŋ ne to. I ko kuwolu foloo la niŋ i naata a jiibee 2021 saŋo kono, ɲiŋ, a naata naa siloo fanaŋ yele komeŋ moolu la ka bo naŋ Italy ka naa Gambia bankoo kaŋ, wo lemu Italianolu la ɲiŋ volleyball coacholu teŋ, komeŋ i la trainerolu teŋ, meŋ be ko m bota meŋ fo la teŋ, ɲiŋ katoo meŋ i ka a fo a ye komeŋ jaloo ka tara ɲiŋ volleyball playerolu teema, ka a fayiŋ fayiŋ ɲoo kaŋ. Wo ka naa naa puru muŋ na doroŋ, i si naa naa yiriwandiro ke komeŋ talentoo la karoo la, komeŋ meŋ i la ɲiŋ feeyaa, saanoo a ye beteyaa. Ka continue Tijan aniŋ fanaŋ ka a je ko ɲiŋ mu moo le ti a be looriŋ ɲaato la waati wo waati ka kafundiroo ke ɲoo la kuwolu la meŋ be ko beŋolu la meŋ sotota fanaŋ, VP wo lemu Vice President aniŋ doo koteŋolu la meŋ be ko the national team players, wo lemu ɲiŋ meŋ be bankoo kaŋ ɲiŋ feeyaa la karoo la. Diyaamoo kono waatoo la press release after event, ate kewo ɲiŋ meŋ mu Tijan ti a ye meŋ fo. A ko ɲiŋ mu feŋ ne ti ko, ate a maŋ dinkiraa kote soto niŋ a maŋ ke bankoo ɲiŋ ti, wo lemu Gambia ti. Aniŋ fanaŋ ate a be a la katakuwo bee ke la ka a je ko to help, puru ka maakoyiroo ke bankoo ɲiŋ na puru wo si taa noo ka futa tunkundoo to meŋ be ko niŋ i naata ɲiŋ balabaɲooto feeyaa la karoo la, a ye meŋ fo diyaamoo ɲiŋ kono waatoo meŋ i be a interview kaŋ kabiriŋ evento ɲiŋ banta. Bari a ka tara dulaa to, m bi naa kibaari doo fanaŋ futandi la, ŋa moo point maafaŋo la fanaŋ, fo n si doo fanaŋ je meŋ n si naa wo laa ɲinnu kaŋ. Welcome back. So this will be the last story on this segment until for further programs. The headline from Point newspaper, GID, that means Gambia Immigration Department Director General laments obstacles in ensuring effective border management. This one by Pa Modou Cham. Read by Alhaji Adama, AIR Radio Sale Ronald. The Director General of the Gambia Immigration Department, GID, has lamented that his institution had been grappling with a weak border management system due to lack of necessary skilled human resource, a proper border infrastructure, and the requisite technical equipment necessary for the implementation of an effective border management system. Seedy Moctar Touray was speaking recently during the official inauguration of Sabi Migration Data and Analysis System, MIDAS, in immigration post in the Upper River Region. The activity, conducted under a project titled Enhancing Capacities of the Gambia's Local and Central Governments to Manage Borders and Contribute to Trade Facilitation, Community and Economic Development. The project is being funded by the people of Japan and jointly implemented by the International Organization for Migration and the Gambia Immigration Department as the lead government agency. Director General Touray recalled that since 2018, the government of Japan has been funding the implementation of very successful immigration and border management, IBM projects that are primarily geared towards addressing the challenges in border management. Part of the activities of such projects was the conduct of a very successful border assessment, which culminated in the development of a comprehensive border assessment report. This report gave us a good insight of the then state of affairs of our border management system, and as well as the monumental tasks that lay ahead in our efforts to improve it. He noted that most of the major land borders were renovated, equipped with modern furniture and state-of-the-art office equipment. Series of capacity building trainings for the border personnel, enhancement of the border patrol with the provision of a good number of motorcycles and a patrol vehicle. Also, the establishment of the interagency border coordination committees to help in coordination and create synergy between different border stakeholders. Among many other significant activities were all conducted through the various projects. The most significant activities undertaken through these projects was the establishment of the Migration Data and Analysis System, MIDAS, at key land borders of the country, including Sabi. This system has the capability of collecting, processing, storing, and analyzing travelers' information in real time and across an entire border network by capturing both the biographic and biometric information of travelers. He indicated that travel documents that are scanned in the system are equally examined under sophisticated security lights to test their authenticity, saying the MIDAS greatly enhanced the efficiency and accuracy of the immigration border management, especially of monitoring those entering and exiting the national territory. while equally providing a sound statistical basis for migration policy related planning for the government. Director Touray disclosed that efforts are also in the offing to connect the MIDAS system to the Interpol I-24-7 database, thereby adding the national security element. It ends there. Let me see the recording system, whether we can proceed in English or in Mandinka rather. But unfortunately, we cannot proceed in Mandinka because we have already got 1 hour in the recording system. We cannot proceed more than that. So stay tuned there. We'll be back in another moment for more stories.